استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبع لدينه إلى يوم الدين وإلى الروح جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وذوينا وقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين وتم إلى رسالة الشهد وقادرة إلى روحنا فقاموا وجاهدوا أنبوزوا من هذا المسجد ثم إلى روح الشيخ عبد القادر الجلالي والشيخ محمد سلمان المديني والشيخ محمد رشيد بن الله البنجاري والشيخ محمد كشف الأنوار الدين هجي اسماعيل البنجاري والشيخ محمد شرف بن عبد الله والشيخ محمد زين بن عبد الغني والشيخ محمد بستان بن إسلام والشيخ محمد بكري بن هجي مريم والشيخ محمد زهدي النبي والشيخ محمد ثم إلى روح الشيخنا حاتم بن سلمان جليل إلى روح الشيخ أبي الأشعري والشيخ بن عبد الله ثم إلى روح المصنف هذا كتاب الشيخ زين الدين الماليباري والشيخ محمد نووي بن عمر البنداني شيخ لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين ومنه صلاة السفر وهي ركعتان عند إرادة الخروج للسفر ينوي بهما سنة السفر روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ما استخلف عبد عند أهله من خليفة أحب إلى الله من 4 ركعات يصليهن في بيته إذا شد عليه ثياب سفره يقرأ فيهن بفاتحة الكتاب وقل هو الله أحد ثم يقول اللهم إني أتقرب بهن إليك فاخلقني بهن في أهلي ومالي فهي خليفة في أهله وماله وحرز حول داره حتى يرجع إلى أهله وإذا فات النفل المؤقت ندب قضاؤه كما تقدم وأما ذو السبب فلا يقضى إذا فات. Alhamdulillah puji dan syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan limpahan rahmat taufik hidayah serta inayahnya sehingga kita dapat bersama-sama berkumpul masjid yang mulia ini. Mari kita bersama-sama berniat i'tikaf di dalam masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi taala. Sengaja aku beriktikaf di dalam masjid sunat atas kekarunian Allah taala. Dan kita juga bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang selalu memberikan kepada kita bermacam-macam nikmat dan anugerah. Di antara nikmat terbesar nikmat iman dan Islam, dan dijadikan kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dipanjangkan umur kita, disehatkan badan kita sehingga kita dapat sama-sama kembali menuntut ilmu agama. Kita masih membicarakan masalah sembahyang sunat. Wa minhu salatus safari, di antara sembahyang sunat yang mempunyai sebab tadudi yaitu salatus safari. Musafirnya belum, tapi ketika hendak musafir sunat sembahyang. Wa hiya rak'atani, yaitu 2 rakaat inda iradatil khuruji lis-safari, ketika hendak keluar untuk bepergian. Yanwi bihima, berniat ia dengan 2 rakaat tadi sunnatas safari, sembahyang sunat safar. Jadi usolli sunnatas safari rak'ataini lillahi ta'ala. Sahaja aku sembahyang sunat safar, sunat bepergian 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Ruwiya an Nabi sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, bahwasanya Nabi bersabda, mastakhlafa 'abdun 'inda ahlihi min khalifatin ahabba
ahabbu ilallahi min arba'i raka'atin. Tidak meminta ganti oleh seorang hamba di sisi keluarganya, min khalifatin daripada khalifah pengganti, ahabba ilallah yang lebih disukai kepada Allah, min arba'i raka'atin daripada 4 rakaat. Jadi 2 rakaat, 2 rakaat. Nah, jadi 4. Yusallihinna fi baitihi, sembahyang ia 4 rakaat tadi di dalam rumahnya. Idza shadda alaihi thiyab safarihi, apabila sudah mengikat ia atasnya akan pakaian musafirnya. Artinya sudah siap untuk melakukan musafir. Jika istilah baju, pakaian itu sudah dibuat dalam tas, dalam koper. Nah, sudah siap. Nah, hanya sembahyang sunat 2 rakaat, 2 rakaat, jadi 4 rakaat. Dan itu karena fadilatnya sembahyang sunat safar ini, sembahyang sunat kita itu, sembahyang sunat safar itu yang akan menjaga harta kita, keluarga kita, dan rumah-rumah di sekitar kita. Jadi nang kaya pengganti kita. Nah, kita kadada tapi ada penggantinya, yaitu sembahyang sunat safar yang kita kerjakan ketika hendak musafir tadi. Nah, apa yang dibaca ketika sembahyang sunat safar ini? Yaqra'u fihinna bi Fatihatil Kitab wa qul huwallahu ahad. Jadi bacaannya rakaat pertama dan kedua, ketiga dan keempat itu Fatihah dan qul huwallahu sama. Summa yaqulu, kemudian ia membaca doanya, Allahumma inni ataqarrabu bihinna ilaika. Ya Allah, sesungguhnya aku mendekatkan diri kepada Engkau dengan sembahyang 4 rakaat tadi, ilaika, kepada Engkau. Jadi tujuan sembahyang sunat safar tadi mendekatkan diri kepada Allah. Fakhlufni bihinna, maka gantiakan aku dengan 4 rakaat sembahyang sunat safar tadi. Jadi sembahyang 4 rakaat tadi itu nang mengganti kita di rumah. Fi ahli, pada keluargaku. Nah, itu nang mengganti kita dalam menjaga keluarga, wa mali, dan hartaku. Nanti kasih itu doanya. Nah, jadi Allahumma inni ataqarrabu bihinna ilaika fakhlufni bihinna fi ahli wa mali. Nah, maka fadilatnya fahiya khalifatuhu, maka sembahyang sunat safar tadi menjadi khalifahnya, penggantinya, fi ahlihi, pada keluarganya, wa malihi, dan pada hartanya. Nah, apalagi hendak pulang umrah jauh lawas pulang meninggalkan, nah itu bagus sembahyang sunat safar bila sudah siap kita. Nah, walaupun imbahnya misalnya menyelamat kada apa-apa, jadi sebelum menyelamat misalnya dahulu, ya kan, nah sembahyang sunat safar karena sudah siap juga, sudah siap, ya kan? Sembahyang sunat safar dahulu 4 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, bacaannya Fatihah dan qul huwallahu, lalu minta kepada Allah Ta'ala dengan sembahyang sunat 4 rakaat tadi sebagai pengganti kita dalam menjaga keluarga dan harta. Wa hirzu hauli darihi, dan memelihara sekitaran rumahnya. Nah, jadi rumah di sekitar kita pun 4 jiwa terpelihara dengan sebab kita sebelum tulak musafir tadi sembahyang sunat safar, hatta yarja'a ila ahlihi, sampainya kembali kepada keluarganya. Nah, itu sunat safar. Nah, sembahyangnya itu sababnya tadudi, artinya sebabnya belum lagi digawi, musafirnya belum, nah, tapi sembahyangnya berdahulu.
Wa idza fatan naflul muaqqatu, apabila ketinggalan sembahyang sunat nang mempunyai waktu. Kalau sebab kada bedanya. Nudiba qada'uhu, disunatkan mengqadanya, seperti qabliyah, ba'diyah, sembahyang duha, yang witir. Itu sembahyang yang ada waktunya. Bila ketinggalan sunat diqada, sunat dibayari. Apalagi amunnya sudah jadi wiritan, sudah jadi amalan yang sudah terbiasa digawi. Nah, suatu saat misalnya ada kesibukan apakah atau garing kah? Nah, itu sunat bila sudah sehat, bila sudah kada sibuk lagi, nah sunat dibayari. Jadi tambahi qada'annya aja. Misalnya sembahyang sunat duha, usolli sunat duha raka'ataini qada'an lillahi ta'ala. Nah, berapa hari kita misalnya kada tagawi sembahyang duha yang biasanya digawi, nah diqada di hari-hari yang lain. Wa amma zus sababi, adapun sembahyang sunat yang mempunyai sebab, baik sebabnya terdahulu ataupun terdudi, fala yuqda, maka kada diqada idza fata, apabila ketinggalan. Tambihun, ini suatu perhatian. Mata kanatin nafilatu ghairu maqsudatin lidzatiha kafa anha salatun ukhra min fardin aw naflin. Bila mana adalah sembahyang sunat ini itu bukan ghairu maqsudah lidzatiha, nang kada dimaksud bagi zatnya. Ini seperti sembahyang tahiyatul masjid, sembahyang sunat wudu, sembahyang hajat, sembahyang taubat. Nah, itu nang ghairu maqsudah. Kalau nang maqsudah ini ya kita nang ba istilah digawi. Nang basilah digawi itu nang kaya sembahyang sunat duha, sembahyang sunat isyraq, sembahyang sunat qabliyah, ba'diyah, sembahyang sunat witir. Nah, itu nang basilah digawi. Kadang-kadang itu dimasukkan ke dalam sembahyang nang lain. Kalau sembahyang sunat ghairu maqsudah, nang kaya tahiyatul masjid, sembahyang sunat wudu, sembahyang hajat, sembahyang taubat, nah itu kawa digabung lawan sembahyang nang lain. Kafa anha salatun ukhra, cukup daripadanya oleh sembahyang lain. Min fardin, daripada sembahyang fardu, au naflin, atau sembahyang sunat. Nah, jadi masuk aja semalam itu sudah. Wa fi husulis sawabi, dan pada mendapatkan pahala, wa suqutit talabi, dan gugurnya tuntutan mengerjakan, tuntutan sunat sini itu ma taqaddama fi tahiyyatil masjidi, itu sudah keterangannya terdahulu di dalam masalah sembahyang tahiyatul masjid, wa sunnatil wudu, dan sembahyang sunat wudu. Wal qismu tsani, dan bahagian yang kedua, minan naflil muaqqati, daripada sembahyang sunat yang mempunyai waktu, wa huwa ma tusannu fihi al jamaah, yaitu sembahyang yang disunatkan padanya berjamaah, yaitu salatul idaini, sembahyang dua hari raya, al-asghari wal akbari, sembahyang hari raya kecil dan hari raya besar. Hari raya kecil itu hari raya Idul Fitri, hari raya besar itu hari raya Idul Adha. Ini di sana, di Makkah sana, di Arab ya kan, ada kita di sini terbalik. Bilanya hari raya besar itu hari raya Idul Fitri. Nah, karena merayakannya sesudah puasa sebulan penuh. Nah, jadi istilah tu bermasak macam-macam ya kan, nang basangan baharaguan macam-macam yang diulah. Nah, sedangkan hari raya Idul Adha, nah kita kayak biasa aja ya kan. Jangan istilah sekolahan tu kan sehari aja parai. Kalau nang bulan nang puasa, nah itu beberapa hari liburnya itu panjang, apalagi nang mudik ke kampung halaman ya kan. Nah, jadi
kita di sini tagihan hari raya Idul Fitri, ya kan, nang hari rayanya, ya kan, nang berbagi duitnya kata banyak hari raya Idul Fitri daripada hari raya Idul Adha. Nah, karena kalaunya hari raya akbar itu disebut hari raya Idul Adha karena di situ banyak peristiwa yang terjadi. Bahkan hari rayanya pun sampai 4 hari ditambah hari tasyrik 3 hari, ya kan? Jadi 4 hari hari rayanya itu istilahnya ditambah hari tasyrik. Wa hiya min khasaisi hadhil ummah, dan bermula ini sembahyang hari raya ini termasuk daripada khususiat ini umat. Bahkan ya kan orang nang kada sembahyang aja hari raya ini umpat sembahyang, ya kan, padahal sunat aja, ya kan, tapi maka songsong ke masjid, ya kan, padahal biasanya kada bisa sembahyang, tapi dapatnya hari raya sembahyang juga umpat sidin. Nah, jadi termasuk khususiat umat Nabi Muhammad saja yang melaksanakan sembahyang hari raya. Berarti umat-umat terdahulu ada istilah sembahyang hari raya Idul Fitri ataupun Idul Adha. Wa salatul adha afdalu min salatil fitri, dan sembahyang hari raya Idul Adha itu lebih afdal, lebih gonol pahalanya daripada sembahyang hari raya Idul Fitri. Li thubutiha bi nassil Quran, karena ditetapkannya sembahyang Idul Adha itu dengan nas dalil Al-Qur'an. Wa huwa qauluhu ta'ala, yaitu firman Allah Ta'ala, fasalli li rabbika wanhar, ya, dan laksanakan sembahyang hari raya karena Tuhan engkau, wanhar, dan sembelihlah binatang kurban. Nah, jadi ini dalil sembahyang hari raya Idul Adha ada di dalam Al-Quran, makanya lebih gonal pahalanya daripada Idul Fitri. Wa mahallu sannil jama'ati fi salatil adha li ghairil haji, dan tempat disunatkannya berjamaah pada sembahyang Idul Adha itu bagi selain orang yang berhaji. Jadi kalau orang yang melaksanakan ibadah haji itu sembahyang sunat Idul Adha-nya ada disunatkan berjamaah. Amma huwa, adapun dia orang yang melaksanakan ibadah haji, patusannu lahu furada, maka disunatkan baginya sembahyang surangan. Kalimbah wukuf di Arafah, hari ke-10-nya hari raya Idul Adha. Orang yang melaksanakan ibadah haji ini sunat melaksanakan sembahyang Idul Adha-nya surangan. Sawaun kana bi Mina, sama ada adalah ia berada di Mina, nah ibah di Arafah ke Mina pulang, au ghairiha, ataupun di selain Mina. Di manakah misalnya? Walau fi tariqihi ila Makkah, walaupun di jalannya menuju ke Mekah, walaupun ya kita di tengah jalan. Nah, ketika menuju ke Mekah, nah situ sunatnya sembahyang Idul Adha surangan. Wa salatul idaini sunnatun muakkadatun, dan sembahyang hari raya Idul Fitri dan Idul Adha ini hukumnya sunat muakkad, sunat yang sangat ditekankan kita untuk melaksanakannya, jangan sampai ketinggalan. Tak kurang bang pada wajib, ya, cuman lebih daripada sunat biasa. Wa waqtuha, dan waktunya ma baina tulu'is syamsi yaumal 'idi wa zawaliha, antara waktunya mengerjakan sembahyang hari raya itu antara terbit matahari pada hari raya Idul Fitri dan Idul Adha, wa zawaliha, dan antara tergelincir waktu zuhur. Nah, jadi antara timbul matahari sampai waktu zuhur. Jadi seandainya jam 11 itu masih boleh sembahyang hari raya. Atau misalnya banyu pasang di daerah-daerah bawahan, nah waktu surutnya misalnya jam 10, nah masjidnya terendam, nah itu boleh jam 11 hanya bersembahyangan
hari raya ya. Asal jangan sebelum zuhur aja. Nah, wa yusannu ta'khiruha, disunatkan mengakhirkannya, melambatakannya, an tulu'i syamsi, daripada terbit matahari, hatta tartafi'a, sehingga terangkat, karumhin, seperti satu tombak, atau dalam bahasa Manak itu sagalah. Nah, satu rumhin atau satu tombak ini sekitar 4 derajat. Satu derajatnya itu 4 menit. Jadi 4 kali 4 sama dengan 16 menit. Dan itu juga termasuk waktu sembahyang isyraq sesudah terbit matahari. Jadi imbah timbul matahari sekitar 16 menit. Nah, itu mulai sudah dibolehkan bagusnya melaksanakan sembahyang hari raya Idul Fitri atau Idul Adha. Jadi kalau misalnya jam 6:30 timbul matahari, nah lewatakanlah 16 menit, jam 7 kurang seperempat. Nah, itu sunatnya di situ. Walaupun boleh aja karena imbah timbul matahari langsung sembahyangan boleh aja. Fi ra'yil aini, pada penglihatan mata. Jadi penglihatan mata waktu timbul matahari itu sudah terangkat sekitar satu tombak. Nah, ya sekitar 16 menit kalau dihitung pakai jam. Lakin law fa'alaha qabla al-irtifa'i, akan tetapi jikalau ia memperbuat sembahyang hari tadi sebelum terangkat matahari, wa ba'da tulu'i, dan sesudah terbit, tapi sudah terbit timbul dan mataharinya tapi belum naik lagi, nah itu sahhat, hukumnya sah, min ghairi karahatin, dari ketiadaan makruh, alal mu'tamad, menurut pendapat yang mu'tamad. Wa hiya rak'atani, dan sembahyang raya itu 2 rakaat saja, ka ghairiha, seperti sembahyang yang lainnya, fil arkan wa syurut, baik pada rukunnya ataupun pada syaratnya sama aja, pada tahan sembahyang rukun dan syarat sembahyang. Wa aqalluha, sekurang-kurangnya nih, minimal sembahyang raya itu caranya ayyuhrima birrak'ataini, inya takbiratul ihram dengan berniat 2 rakaat. Berniat diniyati salat Idul Fitri awil Adha, dengan niat sembahyang hari raya Idul Fitri atau Idul Adha. Nah, jadi kalau bibinian, kalau di wadah kita ini kan bibinian kada umpat ke masjid. Nah, itu bisa aja manggawi di rumah 2 rakaat dengan niat sembahyang hari raya Idul Fitri atau Idul Adha. Wa yusallihima, dan hanya sembahyang akan sembahyang hari raya tadi karatibatil zuhri, seperti sembahyang rawatib zuhur, qabliyah ba'diyah zuhur, kayak biasa aja sembahyang sunatnya, masalah umpamanya. Nah, wa akmaluha, artinya di sini kalau nya sakurang-kurangnya ini kadang takbir 7 kali imbah takbiratul ihram di rakaat pertama, kada takbir 5 kali sesudah rakaat kedua. Itu nang sakurang-kurangnya, artinya boleh aja dan sah saja kayak itu. Nah, wa akmaluha, nang paling sempurna gawian sembahyang raya ayyukabbira fir raq'atil ula 7 takbiratin, bahwa takbir ia pada rakaat pertama itu 7 kali takbir, ba'da takbiratul ihram, sesudah takbiratul ihram, wa ba'da du'ail iftitahi, dan sesudah membaca doa iftitah. Jadi imbah takbiratul ihram, Allahu Akbar, baca doa iftitah dulu, Allahu Akbar kabira sampai habis. Nah, hanyar takbir 7 kali. Nah, di selang-selangnya karena baca tasbih ya. Nah, kemudian hanyar baca a'udzubillah. Imam ya, kita makmum mendengarkan dahulu. Wa qabla ta'awudzi, dan sebelum membaca a'udzubillah. Jadi sebelum baca a'udzubillah itu membaca takbir 7 kali.
wa yarfa'u yadayhi dan mengangkat ia akan kedua tangannya fi kulli takbiratin pada tiap-tiap takbir kama fit taharrumi sebagaimana dalam takbiratul ihram. Kayak apa kita takbiratul ihram? Kayak itu juga mengangkat tangan ketika membaca takbir 7 kali tadi. Wa yusannu an yufassila baina kulli itsnaini minha biqadri ayatin mu'tadilatin, dan disunatkan bahwa dipisah antara tiap-tiap dua daripada takbir itu dengan sekedar membaca satu ayat yang sedang. Nah, yuhallilu wa yukabbiru wa yumajjidu, nah membaca tahlilnya, membaca takbir dan membaca tamjid. Nah, wa yahsunu fi dzalika ay yaqula, yang bagus membaca nama subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Jadi Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar, Allahu akbar. Li'annahu la'iqun bil hali, karena itulah yang layak dengan keadaan. Ya, jadi membacanya subhanallahnya ini 6 kali karena di antara dua takbir. Jadi takbir pertama nah baca subhanallah, takbir kedua baca, takbir ketiga baca, keempat baca, kelima baca, keenam baca. Nah, imam takbir ketujuh kada dibaca lagi subhanallah walhamdulillah ini karena kada di antara dua takbir. Wa yusannu an yad'a yumnahu ala yusrahu tahta sadrihi baina takbirataini, dan disunatkan bahwa meletakkan ia akan tangan kanannya di atas tangan kirinya di bawah dadanya di antara tiap-tiap dua takbir. Ya Allahu akbar, mandak tangannya di sini kada nambah bajuntai kada. Walau syakka fi adadi takbirati, dan jikalau ragu-ragu ia pada hitungan takbir. Nah, bingung. Jadi kita, namun kita sebagai makmum ingatkan kita aja. Ada sama mengikuti imam terus, maksudnya tuh kalau pindah imam ini tak hitung 6 ada sudah 7. Nah, lalu imam menambah sekali lagi 7, jadi kita imam ini 8 berarti. Nah, kita sesuai keyakinan kita, kalau kita sudah 7 ada usah lagi mengangkat takbir. Nah, ini kalaunya imamnya misalnya ragu-ragu 6 7. Nah, maka akhadha bil aqalli, mengambil dengan yang paling sedikit. Jadi kalaunya ragu-ragu 6 atau 7 sudah ambil 6, berarti tambahi lagi sekali. Kalau kita sudah yakin 7 jangan lagi menambahi apanya, kita mengangkat tangan atau membaca takbir karena kada disunatkan lagi. Wahia minal hayati, dan 7 kali membaca takbir tadi itu termasuk sunat hayat, seperti ta'awudzi, seperti membaca a'udzubillah itu sunat hayat juga. Wa doa iftitah, doa iftitah itu sunat hayat juga. Jadi sama hukumnya lawan membaca takbir 7 kali tadi. Maka apa? Fala yasjudu li tarki syai'in minha, maka kada sujud sahwi karena meninggalkan sesuatu daripadanya. Nah, takbir tadi seandainya 5 kali aja misalnya rakaat pertama berarti 2 tertinggal. Nah, itu kada disunatkan sujud sahwi, bahkan batal sujud sahwi karena melakukan menambahi rukun ya kita. Jadi kalau nya ketinggalan takbir itu walaupun ketujuhnya ketinggal, nah maka kada perlu sujud sahwi. Wa in kana tarku makruhan, dan sekalipun meninggalkannya itu makruh. Walau nasiyat takbirati, dan jikalau lupa membaca takbir. Ini bisa aja pada seorang tadi yang melajari ya, sesudah rakaat sesudah takbir ihram membaca takbir 7 kali ya sidin. Ya sekalinya sidin sembahyang ada ingat membaca takbir. Nah, bisa aja ngaran manusia ya kan. Nah, kada perlu kita kada perlu mengulang takbirnya, biar ya sudah kelewatan sudah waktunya. Nah, jadi jikalau
lupa akan membaca takbir tadi, kada ingat membaca takbir nang 7 kali atau nang 5 kali di rakaat kedua, au syai'an minha atau sedikit daripadanya, misalnya ada 1 takbir ya tertinggal, 2 takbir kan nang tertinggal, wa syara'a fil qiraati, misalnya hanya 5 kali rakaat pertama takbir baca ayat, baca Fatihah sudah. Nah berarti 2 takbir tertinggal, tapi sudah masuk pada membaca Fatihah. Jadi wa syara'a fil qiraati, dan sudah masuk pada membaca Fatihah, lam yatadaraka, maka tidak perlu memperdapati akan dia, artinya kada perlu membuliki membaca takbir tadi. Walau lam yutimmal Fatihah, atau walaupun nya belum, lam itu belum menyempurnakan akan Fatihah, tapi sudah membaca Bismillahirrahmanirrahim, keingatan belum bertakbir. Nah biar ya tarusakan aja membaca Fatihah. Bi khilafi ma law nasiyaha, bersalahan masalah jikalau inya lupa, wa syara'a bit ta'awudzi, dan sudah masuk pada membaca auzubillah. Kalau masih membaca auzubillah minasyaitonir rajim, nah itu masih kawa boleh apa, masih kawa membaca takbir nang 7 tadi. Summa tadzakkaraha, kemudian ingat ia akan takbir nang 7 di rakaat pertama tadi, fa innahu ya'udu ilaiha, maka bahwasanya ia kembali kepada membaca takbir tadi. Wala yafutu biha du'a al-iftitah, dan kada luput dengan membaca takbir tadi akan doa al-iftitahi, akan doa iftitah. Jadi kalau misalnya imbah takbir langsung takbir 7 tadi belum lagi membaca doa iftitah, nah bisa aja imbah takbir nang 7 tadi hanya membaca doa iftitah. Wa yafutu bi ta'awuzi wa yafutul kullu bil qiraati walau nasiyan, dan luput, artinya habis waktu untuk membaca takbir tadi dengan membaca auzubillah. Ini apabila sengaja. Kalau di atas tadi inya kada ingat, nah pas membaca auzubillah itu kada ingat bahwa belum membaca takbir yang 7. Pas imbah membaca auzubillah keingatan belum membaca takbir, nah inya membaca takbir 7 kali. Kalau di sini istilahnya kada hendak membaca takbir lalu langsung membaca auzubillah, nah itu luput, sudah habis sudah waktunya untuk membaca takbir yang 7. Wa yafutul kullu bil qiraati, dan luput habis juga keseluruhan. Keseluruhan di sini maksudnya apa? Doa iftitah, takbir yang 7, auzubillah bil qiraati, dengan sebab membaca Fatihah. Jadi bila sudah membaca Bismillahirrahmanirrahim, nah itu kada kawa lagi memiliki doa iftitah, kada kawa lagi memiliki takbir, kada kawa lagi memiliki auzubillah, karena sudah habis waktunya. Walau nasiyan, walaupun dalam keadaan lupa, kada ingat doa iftitah, kada ingat baca takbir tadi, kada ingat auzubillah, langsung baca bismillah, nah kada kawa lagi dibuliki. Summa yata'awwadzu, nah imbah sudah imbah takbiratul ihram membaca doa iftitah 7 kali takbir diselangi dengan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah kemudian hanyar jasidin membaca a'udzubillah ba'da takbiratil akhirati, sesudah takbir yang terakhir. Jadi imbah takbir terakhir nang ke-7 di rakaat pertama atau nang ke-5 di rakaat kedua, imbahnya itu membaca a'udzubillah, amunnya hendak membaca Fatihah gitu. Ini bagi imam. Kalau kita mendengarkan aja lagi lawan bacaan imam, karena imam banyaring. Wa yaqra'ul Fatihata, dan membaca ia akan Fatihah ka ghairiha minas salawat, seperti yang lainnya daripada sembahyang yang lain. Wa yundabu ay yaqra' ba'da al-Fatihah fi raqatil ula qaf, dan disunatkan membaca pada sesudah Fatihah pada rakaat pertama surah Qaf. Wa fi tsaniyati iqtarabatis sa'ah, rakaat kedua imbah Fatihah membaca iqtarabatis sa'ah.
atau bisa juga sabbihisma rabbikal a'la fil ula, di rakaat pertama membaca sabbihis, wal ghasyiyah fis tsaniyati, dan membaca surah al-ghasyiyah, hal ataka haditsul ghasyiyah pada rakaat kedua nang kaya sembahyang Jumat juga, dan itu nang kita praktikakan di sini. Wa hiya salatun jahriyatun, dan itu sembahyang raya itu sembahyang yang sunat penyaring. Summa idza qama lirraq'ati tsaniyati, kemudian apabila bangun ia bagi rakaat kedua, nah bila sudah berdiri kepada rakaat kedua, yukabbiru khamsan, membaca takbirnya 5 kali, bis sifatil mutaqaddimati, dengan sifat-sifat yang terdahulu, ya. Artinya mengangkat tangan, mengandaknya di dada, di bawah dada, nah sama nang kayak imbah kita takbiratul ihram juga posisinya. Ba'da takbiratul qiyami, sesudah takbir yang berdiri kepada rakaat kedua, takbir intiqal dari sujud kedua nah kepada rakaat kedua. Wa qabla ta'awudzi, dan sebelum membaca a'udzubillah takbir dahulu. Nah kemudian wa yusannul ghuslu lil 'idaini wa illam yuridil hudura li'annahu yaumuz zinatin. Sunat kena mandi bagi hari raya itu walaupun bagi orang nang kada hendak hadir ke tempat sembahyang berjamaah. Nah jadi bibinian nang kada hadir berjamaah sembahyang hari raya sunat juga berniat mandi pada hari raya itu, walaupun kada hendak pulang ke masjid kalanggar ke tempat berjamaah sembahyang hari raya. Nah, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Salah khilaf amrun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Faqihna fid din. Wa 'allimna tawhid وارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمنا عنا ولا تزال بركات علمه عنا. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.